Hakarongo rā, hakarongo rā, hakarongo ki te pūkenga, ki te wānanga, ki te reo, ki ngā kōrero heke mai ki a tātou o ngā pūkōrero nei. Ruku atu rā ki te rētōtanga o te kōrero, o te kaupapa, o te wheako, o te akoranga, o te mātauranga, hukea, hukea nei. Nau mai rā e ngā kura huna ko te reo tātaki ko te karanga nei. Huakina rā ko te whatumanawa kōmirimiria, hei. Ara whakatupu, ara whakatau, ara whanake, ara whakamārama i te ao, ara ara hī, ara ara hā, whakarongo rā, whakarongo rā, whakarongo rā. Tēnei rā te mihi ki a koe e te, e te kairākau, e te rangatira, e te pūkōrero, e te māngai mō, mō tō iwi, mō tō tāua iwi o, o Ngāti Rēhia. E mihi ana ki a koe mōu ko Hakatuwhera i tēnei whare ōu, e noho ana tāua i waenganui i ēnei taonga whakahirahira i heke mai i ngā mātua tūpuna. Nō reira e mihi kau ana ki a koe. Tēnā koe e Kara. Hoi nō e mihi kau ana ki tāu nei kaupapa, ā, e rere whānui nei ki te hopu nei ēnei kōrero i kō, i kō, i kō. Nō reira, ko hau te whiwhi, ko hau te waimarie, ā, ko hau mai koutou ki roto i a mātou o Ngāti Rēhia. Nō reira, tēnā koe. Mm, tēnā koe, nō, nō, nō mātou kē te waimarie e Kara. Hoi nō, hei, hei tīmatanga kōrero mō, mō tātou, e, kua, kua hau tō rongo hei, hei kairākau, ā, i roto i Te Tai Tokerau nei, me te mea hoki e, e tiro ana au ki te pātū ka kite i tēnei tino taonga, ā, tēnei taonga tupua, tēnei taonga tūpuna, te taiaha tāreha. Ā, he aha tō hononga ki te, ki te taiaha nei? Ki hea tīmata ai tēnei oh, pūrākau? He maha ēna hononga hoki e, e Te Rawhiti. Ā, ko Tokerau te tūtei ki te hauraro o te pūwaha, ko Rākaumangamanga ki te rāwhiti. E rere atu nei te kerei mangonui, te awa o ngā rangatira, e tū mai rā te pā o Kororipo. Titiro whakararo ki Ōrongo, ki Tākauawa, te wāhi mata ara aratia ai e Puhi, te waka tupuna a Mātaatua e moe mai rā, e moe mai rā, e moe mai rā. Whiti whaka te uru ki te ngāherehere nui o te Puketi. Pohutu noa ki te moana o Ōmāpere, āwhiowhio te rangi ki runga whakataha maunga kei raro ko te awa o Waitangi. Ka hīrērē ki Pōkākā, tō tika te whatumanawa ki Īpīpiri, ki Waitangi. Ko Whitiora, Hiruhārama hou, Whetu Mārama me Tauwhara ōku marae. Ko Ngāti Rēhia hoki te hapū, Ngāpuhi nui tonu te iwi, nō reira ānei e mihi ana ki ēnā e mātakitaki ana i a tāua i te rā nei, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou. Ā, i roto i tēnā riu hoki o mātou te riu o Ngāti Rēhia, E mōhio ana au i hopu au ērā atu o ngā hapū, wā mātou nei whanaunga, wā mātou nei here ā-waka, ā-toto, ā-kōrero, nō reira, a Ngāti Manu, a Te Kapotai, a Patukeha Ngāti Kuta, a Ngāti Torohina, Te Matarahurahu, Ngāti Kura, Te Whangaroa katoa hoki ki roto i tērā. Āe, Ngāti Toro, ā, Ngāti Korohue, ā, Te Uri Taniwha, Ngāti Hineira, Te Whiu, Ngāti Rangi ka hoki mai ana ki a tāua ki roto i Ngāti Rāhiri, arā, Ngāti Kawa. Nō reira, ānei mātou, ko hou mai ki roto i tēnei kaupapa tāu. Nō reira, kau ki au haere mokemoke mai, i haere maha mai me ērā o ngā kōrero i here atu ki a au i te rā nei. Nō reira, e tika ana kia mihi atu ki a rātou katoa. Mm. Nō reira, tēnā tātou. Mm, tēnā koe. Tēnā tātou. Ka tino kite i te take i pepeha ai wā tātou tupuna. Āe, tēnā koe. Ka kite i te tōtō mai o te mauri o te ngā o te hononga ki ēnei wāhi, ki ēnei tūtohu whenua, ki ēnei wai, ā, me ngā hononga ki ngā iwi. Kia ora. Ka pepeha ake te tangata, ā, ka, ka kite i ngā tūhonotanga ki tērā hapū, ki tērā hapū, ki ērā toronga. Ā, nō reira, e mihi ana ki a koe mōu i hakatauira i tēnei tēnei hononga, ēnei tūhonotanga, ana ki reira kite ai wā tāua hononga. Koia, koia. Ki, ki Me tāku māia e Te Rāwhitiro, mei māia au, nā te mea ko mātou a Ngāti Rīhe te kaitiaki o tō tātou nei waka o Mātaatua, ko here atu tātou whānui atu o Ngāpuhi i roto i tēnā o tō tātou waka e takoto nei ki roto i Tākau, Tākau awa. Nō reira, Ngāpuhi whānui, ā, tae noa hoki ki roto i Tūhoe, e roa o rātou, wā tātou nei tuakana mea kī. Engari, e pērā ana. Ka pērā tō tātou reo, ka here. Ā, ka herea tātou ki roto i tō tātou reo ki kō, ki kō, ki kō. Ā, arā wā tātou nei, hakoa wā tātou nei herenga ā-whakapapa, ā, nā tō tātou reo tātou i here, nā ēnā tikanga katoa ki roto i tērā, i tērā, i tērā, ka here tonu i a tātou, a Ngāi Māori hoki. Nō reira, e mihi ana. Ā, he, he āhuatanga tino nui tērā e, e whakapapa ana tētahi ki tētahi wā tātou hononga ki ngā tōpito o te motu, ki Hawaiki rānō. Nā, ka taea tāua ki tēnā herenga i pātai noa atu koe ki a au mō te rākau nei, ā, te taiaho tāreha. Ko te tino kōrero o tēnā, ko te herenga o Ngāti Rēhia ki a Ngāti Hine. Nā te mea kei roto kē tēnei taiaha i ngā ringaringa o Ngāti Hine i mua i tōna whakahokinga mai ki ngā ringaringa o Ngāti Rēhia. Roa noa mātou, ā, o, e kūare ana mātou ki tēnei taonga i mua te hokinga mai ki a mātou. Ā, nō reira me mihi au ki a Ngāti Hine, ā, me o ā mātou nei here ki roto i a rātou. Ā, i tīmata tēnei hokinga mai o tēnei rākau i te tau 2011, ā, i te tīmatanga o ngā hui taraipiunara ki roto i te raki nei o Ngāpuhi. Ko ēnā hui tuatahi, kotahi anō te pātai i pātaingia te taraipiunara ki a mātou ko Ngāpuhi. I tukuna koe to mana ki tetahi atu, kahore ranei. Mohio tāua ki te whakautu. Māmā noa iho te whakautu o tera. Ko wai te Māori ka, ka tuku i tōna mana ki, reira, ki tangata kē. Māmā noa iho tera. Nā, e kōrero ana mō te hakaputanga hoki tēnā kōrero. Nā, i tērā, tērā tau i tīmata ēnā te wiki tuatahi i tīmata i roto i Te Pēwhairangi ki te marae o Waitangi, i Te Tī. Ā, tērā wiki tuatahi, i karangahia te taraipiunara ki a Ngāpuhi katoa, ko wai ō koutou pou kōrero, hei tūwhera ēnā kōrero mō ngā kōrero muri ake. Ā, mō ngā tini kōrero. Ā, mō ngā tini me ngā maha o rātou ki te tuku wā rātou nei kōrero. E hoa, tū katoa ngā ringa o Ngāpuhi. Ko rātou ngā pou kōrero. Kore, kore, ko rātou katoa e taea te tū, e mea ana. Me te mea hoki, e, e tika ana, he nui tonu ngā kāwai rangatira, oh, koia rā. kōhao rau, tō tāua iwi. Nō reira, i waimarie, i, i, i whakarite he waru o mātou nei pou kōrero mō tēnā wiki kotahi. Mm. Nā, kotahi o ēnā pou kōrero, uh, ko Erima Henare. Erima Henare. He tino rangatira. Uh, nō reira, e, e waimarie ana e noho nei, kia whakahokia mai ia ki roto i wā tāua nei kōrero te rā nei. E tika ana kia hoki mai. Nō reira, e hoki mai ana ia ki roto i ēnei kōrero o tāua. Ā, ko ia tētahi o ēnā pou kōrero, kei te tuku noa atu ōna kōrero mō Ngāpuhi. Mm. Nā, ka mutu, i roto i ōna rangahau, i mahara ia he taonga tōna nō mātou a Ngāti Rēhia. Mm. Ā, ki Whāngārei kē māua e noho ana i taua wā raka. Ā, kei Morningside te ingoa o tōna wāhi noho, kei Riverside tōku wāhi noho. Ehara ni te take kauke māua e noho tahi ai. Engari kei Whāngārei te ringa parāoa māua e noho ana. Ā, i tīmata ngā, ngā hui nei i te Rātapu, Ngā hui taraipiunara. Ngā hui taraipiunara nei, i te Rātapu, ā, ka mutu i te Paraire. Tētahi wiki, ono, ono rā mō tēnā, mō ēnā kōrero. Ka mutu, ā, ko te tū a Erima a Te Taite o taua wiki raka. Mm. Nō reira, kua tū kē ētahi o, kua atu o ngā pūkōrero. Ka waea mai tona tamaiti a Pēni ki a au. Ka waea mai ia ki a au kia mea atu, e Pāpā, I te wā e rangahau ana toku matua ōna kōrero mō tōna tū, ka mahara ia ki tērā taonga o tā koutou. E hoa taku tino, ko taku tino whakaaro tuatahi, me oma au ki tōna kāinga te tiki tēnā taonga. Āe. Nā Tēnā runga i te tāku hīkaka, whakaaro, hei, oh, ko tērā oh, tōku ai. tino tūpuna, Tēnā, tēnā. rangatira. Ka hau tēnā ki roto i toku hinengaro, ā, ki toku wairua katoa, me oma au ki tōna kāinga te tiki tēnā, tēnā taonga o, o, o mātou. Ka āta noho. Ka. Ka āta noho, āe, ka hīkaha, ka hīkaha. Ka mutu, ka, ka mea atu au ki tōku tamaiti a Pēni, a hea tō pāpā ka tū? Ka mea, a Te Taite. Ka pai te kōti tērā. Whakahokia mai te taonga ki Reira. mua i tō tātou iwi a Ngāpuhi. Whakahokia mai. Ehara te whakarangatirangia i a tātou. Ka, ko te mihi ki te taonga nei. Āe. Me te, me te mea ka taea e mātou te mihi ki a Ngāti Hine i mua i ngā Ngāpuhi. I mua Ngāpuhi. Nā te mea kau kē mātou mōhio ki tēnei taonga. Kātahi anō mātou ka rongo he taonga tā mātou, ā, mai tō mātou nei tupuna. Kōti tērā. Ā, ka pānui au ki toku hapū, kei te whakahokia mai tēnei taonga ki a tātou. Mm, me haere nui mai tātou. Me whakareri. Mm. I haere kē mātou, i tīmata mātou i ngā Rātapu, 30 pea mātou i tīmata tēnā, i haere ki ēnā hui, ia rā, ia rā. Mm. Ā, e rua ōku kuia e ora tonu ana, ā, kotahi noiho e e ora ana i te rā nei. Iaianei. Mm. Ā, e haere tahi, ngātahi me tō rāua nei hapū ki aua hui. Ka kōrero tahi au ki a rāua, ka mea au ki a rāua, i te wā ka whakahokia mai tēnei taonga ki a tātou, mā wā kourua ringa e hopu. Mm. Oh, mā wā kourua ringa e hopu. Ka, ka mutu, i whakarite tēnā āhuatanga mō te whakahokinga mai. I mea au ki tōku hapū, kaukau mōhio ana mēnā kei te tukuna atu te taonga nei i mua i te tīmatanga o ōna kōrero, a Ki Erima, waenganui rānei, i ki te mutunga waenganui, rānei. i te mutunga rānei. Engari i te wā ka kite au, ka mōhio au, ānei te wā ka whakahokia mai. Ā, tae atu ki te taite, ā, ko kōrero kē ētahi i mua i te kōrero tahi i te tū o Ngāti Hine te tuku noa atu wā rātou nei kōrero. Ā, ka mutu i te 11 karaka o te ata, ka hau mai a, a Ngāti Hine, ā, me tō rātou nei waerea, hei kawe i a rātou ki roto i te hui nei. Ā, ko Tātai, ko Tātai te kaimau o te rākau i mau mai ki roto i te hui. Ka kite au i te āhua, ka, ka, ka kite au, oh, ko tēnei te wā kei te tuku noa atu i te whakahokia mai tēnā taonga ki a mātou. I whakanohongia au ōku kuia ki ngā rārangi e rua, rārangi noho e rua, ko mātou ki muri i a rātou. Ka mea au i te wā ka, Ka hau mai te wā, ka haere mai te kōrero tahi ki a kourua. Kōrero, āta kōrero ki a kourua, a, anei te wā. Mm. Nā, ka haere au te, te, te taha o ōku kuia. Yeah. Uh, me whakahua au a, a rāua nei ingoa. Ai, ai. Uh, ko te otinga Roundtree ni uh, Heihei. Uh, he tino whāia ēnei ki a au. Ā, nā te, tērā e, otia, e ora tonu ana, ko te Oriwa, Oriwa Pere. Ā, he tino kuia whāia rāua ki a au. Nā, ka haere au ki a rāua, oh, ko riri tātou. Tau te wā. Ko riri tātou. Mm. Ka tū ngā kuia nei, ka tū ngā kuia nei, ka kohatu a rāua nei waewae. Oh, tē taea te neke. Koha atu a rāua nei waewae. Ka whakaaro, hū, aha ke te mate konei. Ka tīmata rāua te tangi. Mm. Hotu, hotu, ka nui te marangi o ngā wā rāua nei roimata, ka tangi rāua, rite tonu ki te, te hui mate, Ah. te āhua o to rāua nei tangi. Ka, ka tū kōhatu rāua, ka kite au, hū, ai, tika ana me pēnei. Ka tū ētahi atu kuia, ka tangi rātou ki roto i te whare. Nā, ka tangi anō ētahi ki roto i te whare, te katoa o te whare e pēnā ana. Mm. Ka whakaaro au i taua wā rā, ka, i taua meneti rā, koinā te take i kau ki au i oma ki te Ki- whare o Erima, Ai. te tiki taua taonga rā. Ai. Ka ngaro tēnei āhua o te hokinga Ai. mai o tēnā taonga. Nō reira, e, e, nā te mea, he maha ngā kōrero ki te taiaha nei e nāianei, me tōna mau, me tōna mauri. Engari ko te tino kōrero e pā kau ana ki te rākau nei. ki te kaitiaki o Ngāti Hine i tō rātou nei whakahokinga mai tēnei taonga o tō mātou nei tupuna ki ngā ringa o ōku kuia, ōku kuia, ki roto i ngā hui nei. Tērā. Nō reira, Me te mea kei te tō mai i ngā tupuna, nē? Āe, āe. Me āta kōrerohia, me āta mihia, me āta Tēnā pea ko tēnā te akoranga e kite ai tātou a Ngāpuhi muri mai i ēnā hui. Kaua, kaua mau mai muri mai i te, te tīmatanga o te hui. Mā wā koutou kaikōrero mau wā rātou nei taonga. Hei mauri, hei, hei, hei āwhina, hei kawe, hei kawe i a rātou, i mō tō rātou tū rangatira. Mm. Nō reira, me mihi au ki ēnā katoa, mm. uh, ōku whanaunga katoa, mai Ngāpuhi nui tonu, i tū. I tū ki mua i te aroaro o te taraipiunara, e tū tonu ana ki mua i te aroaro o ngā taraipiunara. E kakari tonu ana. E kakari tonu ana ki wā rātou nei tū. Nō reira me mihi kau atu ki a rātou, me ngā hunga kei te tū tonu mō ā rātou whānau, mō ā rātou hapū, mō tō tātou iwi, ā, mō tātou katoa hoki o Ngāi Māori. Nō reira. I te mea, he mahi pakeke tērā, nē? Tuatahi me rangahau. Āe. Me, me ako i ngā whakapapa, i ngā taunakitanga, i ngā, i ngā tūtohu whenua, i ngā hononga, i ngā mahi a ngā tūpuna. Ka tōpūngia katoa ngā kōrero, ā, me, me haere koe ka, ka tuku i mua i te aroaro o te Taraipiunara. E mōhio ana tātou a Ngāpuhi mō taua hui tuatahi i whakaae, i whakaaengia te Taraipiunara, ā, i kau kē a Ngāpuhi i tuku noa atu te rātou nei mana ki tētahi atu, i roto i tō rātou nei rīpoata tērā. Āe. Nō reira e whakarite ana he hui kia whakamanahia te Taraipiunara ki tō rātou kaha, ā, ki te tuhi tēnā rīpoata kia kite ai te ao Āe, tika ngā kōrero o Ngāpuhi. Nō reira, he mihi anō, he mihi anō ki a rātou. E, e tuku i te mana. Hakoa mōhio ana tāua, hakoa mōhio ana tāua, mm. uh, ko whakaritengia, ko tuhingia, uh, te taraipiunara tō rātou nei ripota, yeah. āe e Ngāpuhi. Kua ōkawa te tuku ki te, ki te Karauna. Āe. Ei, Āe. Kīhai a Ngāpuhi i, i tuku i tō rātou mana. He whawhai nui, he whawhai roa tērā e, e Rāwhitiroa. He whawhai e whawhai tonu ana. Ā, e mea ana au e whawhai, hakoa, hakoa e kōrerohia ana mō tēnei taonga o Tāreha, te taiaha, he, he rerekē ēnā pakanga i pakangia i rātou. Āe. Hakoa i mea au ki a koe i mua tō tāua nei taenga mai ki roto i te tēpu nei, e hoa ma hoki atu tātou ki tēnā āhuatanga o a tātou tūpuna, e hoa ko te kakī, ko, ko porohia, mēnā ko hē tōu mahi, oh no, me pērā kē, me pērā kē. Ehara, ehara. Engari he rākau anō, i ēnei rā nē, ko te, ko te pene anō tērā. Koia, me te koi o te ārero, me te koi o te ārero, mēnā ko te toki te, uh, te mau hei, hei pakanga ki tō hoariri, ināianei kua, kia toi, kia koi, kia koi te ārero, mm, kia te koi te te hinengaro. Uh, ko tēnā te wāhanga o te pakanga ki waenganui i a tātou te rā nei. Mm. Ki waenganui i a tātou te rā nei. Nō reira, waimaria tēnei, tēnei Tēnei tupuna tāreha, tāreha, mm. a Tāreha, ko Wī Pārangi, ko Wī Pārangi ko Āperahama, ko Āperahama ko Ngāwati. Ngāwati ka moe i Wirihita Te Heihei, ka puta ki tōku whaea a Miriana. Miriana moe ki tōku pāpā Haretana Tahana Munro, nā ka puta atu ki a au. Mm. Nā reira, tēnā tāku heke te... mai te tupuna nei, mm. arā ki te taiaha nei. Ā, me te waimarie, i whakaaro rangatira toku hapu, ā, māku e tiaki noa atu tēnei taonga mō mātou, mō toku hapu, ā, i roto i ōku mahi rākau hoki. Mm, yeah, ehara i te mea he, he tuku noa ki a wai ake rānei. Āe, āe. He kairākau tonu koe. Nā, ten, tēnā, kia kōrero tāua mō tērā. I hea koe tīmata ai? Ā, tamariki noa, pakeke noa, ka, ka hāpai ake i te rākau? Oh, tīmata tātou katoa i te tutu. Āe, tāua. Kore, kore ko tātou katoa tēnā i tīmata i te tutu, hamahama tō, tō teina, tō tuakana rānei me te rākau i kite koe i runga i te papa. Āe, i au e tamariki ana, ahakoa haere ki hea, he rākau Koia. kei, kei, kei tōku ringa. Uh, engari e tino tīmata ai, ai ki tērā, i te kapa haka te tuatahi. I te kapa haka te tuatahi. I te kāinga nei, i uh, Whāngārei? I roto i Whāngārei Terenga Parāoa, uh, kia mōhio ai koe. I te wā i whānau, i whānau mai au i roto i te hohipere o Kawakawa, Ah. ka huri raiti, ka hoki tōtika ki roto i Whangarei, terenga parāoa ki ngā, ngā whare o te, uh, te Tari Māori, nei, uh, Māori Affairs Housing e kōrerohia nei i taua wā raka. Whare hou, e, whare hou. Mm. Kīhai i huri Māui. Nō kore, kīhai. Huri matau ki. Nō reira i hoki au, hoki au ki tupu, te nuinga i tupu au ki roto i Whangarei Terenga Parāoa. Engari e rua wā mātou nei uh, kāinga ki roto nei ki te kāinga o tōku māmā o Ngāti Rēhia, uh, ki Te Tīmangonui ā, me Whangarei Terenga Parāoa. Tawhiti rawa ki te hoki ki te kāinga o tōku pāpā ki roto i Ngāti Kuri. Mm. Nō reira, ko ēnā ngā, ngā whare e rua i tupu mai au. Nā, kapa haka ki roto i Whangarei. Kapa haka i te kura, kapa haka uh, te muri kura, i te kura? Ka mutu uh, oku, oku rōpū ko te pūao, mm. uh, mua, mua i tēnā ko te takirau, Ā, ko ā mātou nei kaiako, oh, ko toku tino i te wā e kuraina tonu ana, ā, ko au te tino teina o tō mātou nei rōpū. Whanaunga katoa mātou. Ae. Whanaunga katoa mātou. Tuakana teina, Wā mātou nei tuahine. nohonga ki roto, ki roto i tiki, tiki o ngā punga, tikipunga, mm. te rōri katoa, Corks Road, ēnā wāhi, Station Road, ngā whanaunga katoa ki runga i ēnā huarahi. Mm. Nō reira, mātou katoa i roto i taua kapa, ngā, ngā tua, ngā, ngā rīhari, ngā paraone, ā, tae atu ki ōku whanaunga, ko ngā reweti, ko ngā mātene, rātou katoa, ā, o, mātou katoa e noho tahi ana. Mm. Nā, ka herea mātou ā, ki roto i te kapa haka, te, te Rātapu hoki, ko ngā, ngā rā karakia, karakia haere yeah. ki tērā kāinga, ki tērā kāinga. Tupu au i roto i tēnā āhuatanga o, o te karaipeture. Mm. Hakoa kau kei tino whakapono atu au mm. i roto i tēnā, he āhuatanga i mau atu wā mātou nei whānau mm. katoa. He aha, he mihingare, he... Uh, he mihingare, ai, ai. Uh, i tīmata, oh, oi, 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 ni ko, haere, kōkē, kei kōkē wā taua nei kōrero, he, kore au ana. He maha hoki ngā kōrero pākau ana ki tērā, me, me, me noho, noho au ki tēnei, Ai, ki te tēnei mau rākau, huarahi. ka pai, ka pai. Noho au ki tēnei huarahi, ani ko, ko kotiti rawa au ka, ka, ka ngaro no ki a au katoa. Ka pai. Ngari tō mātou nei tupuranga, mm. pēnā tō mātou nei tupuranga, Pōhēhē ana ngā whanaunga katoa e hoa kē mātou ki a rātou. Yeah, engari he Ara kē te whanaunga. whanaunga, e tino whanaunga mātou ki a mātou. Ai. I te kaumātua haere ka kite, oh, ai marika. Yeah. Ai, matua kē au ki a koe. Ai. Ahakoa kaumātua kē koe ki a au, e matua kē au ki a koe. Ēnā, ēnā momo katoa. E mea nau e pērā ana waenganui i a tātou katoa i roto i ngā puhi, Ai, i mate. tupu mai pērā. Kia kore au ēnā, hakoa kau kē noho kāinga ana, mm. uh, kia kore au e, uh, aua here i poroa, ne? Ai, he Hakoa haere koe warewaretia ki raini. hea. Ai. Pērā ki te haerenga te nuinga o tātou ki roto i Tāmaki Makaurau. Mm. Nui He tonu maha, te ngā Nui puhi. kei ngā puhi ki roto i Tāmaki Makaurau i te kāinga nei. Torutoru noa iho o mātou ki konei i te mm. kāinga i uh, Tāmaki Makaurau. Rite tonu tērā i tō mātou nei wehenga ki roto i Whangarei Te Renga Parāua. Nō reira i reira, ko taku tino uh, uh, ako uh, kapa ki au i te wā e tino tamariki ana, uh, ko te ngāhau e whā. Mm. Nā, ko taku, ko taku tuahine i taua wā, tāku he kuia ki au, engari he tuahine ia ki au, ko Miria, Miria Rose i roto i, i Matauri. Ai. Ko ia tō mātou, me tōna tāne, mena koe mōhio ana ki tōna tāne, he Pākehā nō Liverpool tōna tāne, a Bill. Pākehā ake Ai, ai, ai. Nā, tōku haka tuatahi i akongia mai te Pākehā nei. Ne? Whero pai tōna poho i te ako i a mātou me ōna waewae katoa, ka tirohia mātou ki te Pākehā nui nei, Hamahama ana tona tinana, hū, me pērā tātou, eh, kaua Yeah. tātou raru i te Pākehā Kaua nei. e tuku mā te Pākehā e pai ake i a tātou. Ai, ai, ngā hau e whā, mātou, tēnā te ingoa o tō mātou nei kapa. Ai. Nō reira, ko Mīria, Mīria tō mātou nei kaiako me tōna tāne, i ako noa atu i a mātou, nā Waitai mā, a Waitai tua mā, me ōna māhanga mātou ki roto, ōku tuakana ki roto i tēnā kapa. Uh, hoi nā, mahi mātou, hara mō te haere ki te, te, mō ngā whakataetae. No. Hoi no, hei, Mahi hei hei here atu i a mātou, i, ai, ngahau. Mm. Uh, muri mai tēnā, nā, ka, ka hau atu au ki, ki roto i ngā, ngā kapa uh, tuakana, uh, te whitinga, te tahi, nā, ko te pūao taku mutunga, ko te pūao toku uh, kapa. Waenganui tērā ēnā mahi ki a rātou, uh, ka timata au tāku hikoi. Te tino hikoi tēnei. Uh, e ki anau, nā te rākau nei au tāku tikanga i whakahokia mai ki a au. Nā te rākau i kawe au ki, ki toku nohonga ināianei, e taea au te kōrero tahi ki a koe. Uh, hako ēnā, ēnā mahi, e noho puku ana uh, ki roto uh, i a au, i taku tupuranga, nā te rākau kē e tino Whakaoho. Uh, i whakaohooho ake uh, i roto i a au. Uh, mena ko, ko tūtaki kē koe ki ētahi atu e mau ana tā rākau ka kite koe aha taku kōrero, Āe, ka mōhio. ka mōhio koe aha kē ōku kōrero kōrerohia nei. Nō reira, he, he nui ngā mihi ki Kahungunu, mm. nā te mea ko Kahungunu kē tērā i whāngaihia i a au, ā, kia Papa Pita, ā, Pita Sharples hoki. Nāna tērā i runga i tōna, tōna karanga o tōna iwi ki a ia, Ā. kia kore tēnā e ngaro ki roto i a rātou. Ā, mei tirohia ia mō tōna iwi anahe, mm. kore whāngaihia ki a mātou i waho o Ko kore Kahungunu. hora whānui, ā. Nāna kē te whakaaro tēnei mahi mō Aotearoa, ara kē mō tōna hapū, mō tōna iwi anahe. Nō reira, whiwhi, whiwhi rangatira tērā ki a mātou. Ā, he maha o mātou o Ngāpuhi ko whiwhi kē tērā tūranga ki roto i ōna akoranga o Te Whare Tūtau o Aotearoa. Mm. Ā, 95 pea i tīmata au tērā, 99, ā, 95 i tīmata au tērā, ā. Nā, ka whakangungua koutou ki hea? Ki Tāmaki, ki, ki Whāngārei, ki. Ā, te nuinga, te nuinga o ngā, ngā, oh, i Whāngārei i tīmata tō mātou nei rōpū ki roto i Ngāpuhi te kōhao tūtaua, te kōhao tūtaua. Haere tonu ana tēnā, ēnā wānanga, ia marama, ia marama, ia marama, ko te rua wikene o ia marama, ka ngaro, ko ngaro uh, te kōhao. Uh, me te tikanga i roto i tērā, me haere te mahi ēna wānanga ki kō, ki kō, ki kō ki roto i Ngāpuhi. Uh. Kia hopu i ngā kōrero o tēnā hapū, o tēnā marae, o tēnā maunga, o tēnā ngahere, o tēnā awa. Nō reira, he tino tikanga i mau i roto i a mātou tērā. Kia haere whānui ki roto i a Ngāpuhi nui tonu, kia hopu i ngā kōrero o tēnā, o tēnā, o tēnā. Hei whakakaha noa atu i a mātou i roto i tō, i runga i wā mātou nei tū, i runga i ā mātou nei haerenga, ā, Nā reira e haere tonu ana tērā āhuatanga ki roto i te whare tū taua o Ngāpuhi. Nā, ko te, ko te, ko te mau o te rākau, he mau o te whare tū taua, o kua, kua toro rānei ki ētahi āhuatanga o te kāinga nei? He aha? Te, te tikanga o, o Pita, i mea atu ia ki a mātou i te mātou nei tīmatanga, anei Anei te tīmatanga o tēnei hīkoi mā koutou. Mm, he tūāpapa hei, Me hei hoki akoranga. koutou ki roto i wā koutou nei kāinga rapua, e ake wā koutou mau ki roto i a koutou. Mm. Engari anei te tauira, e hoa, he tauira rangatira tērā. Tino, He tino tino. tauira rangatira. Ah, ka kitea ngā hua, huri Āe, noa āe. i te motu nei. Ko ia. Ngā, ngā, ngā toa kairākau o Te Āe, Whare āe. Tū Taua o Aotearoa kei ui, kei Oh. wā, e, e Ki tū ngā ana pito ngā kura. katoa. Mm. Ki ngā pito katoa. Nō reira, i te, te wā haere ana au ki roto i tēnā, ā, nā, ka hau mai te au tētahi atu ki roto i wā tāua nei Right. kōrero ko Nau mai. ngaro noa. Yeah. Kī pai tō tāua whare i ngā tūpuna i ngā mea. Nā, i tīmata mai i a, i a, oh, i a Hēmi. Ai. I a Hēmi Titan hoki. Ā, nāna kē te, te hiahia. I kite ia te, te rangatira o tēnā kaupapa i roto i Tāmaki Makaurau. I reira ia akonga. Ā, nā, tōna, tōna tino kaha ki a Kahungunu. Ka whakaaro, ehara te whakaaro, he tino ā, hiahia wawata moemoea tōna kia mahia tēnei mahi ki te kāinga. Āe. I te wā e noho ana ia ki Tāmaki, ka hoki mai ia ia marama ki te ako i a mātou, torutoru noa iho mātou i taua wā raka, rima pea mātou e mahi ana, engari tōna kaha i hoki mai, ā, me Tat hoki, hoki mai rāua, ia marama whāngaihia ētahi kai, ka akongia mātou ki waenganui i a mātou ēnā kai i whāngaihia, ā, ka hoki mai tahi marama anō, whāngai ētahi atu o ngā kai, ā, nā tō mātou nei ka tīmata tēnā, tēnā huarahi ā, o te pou. Ā, e waru hoki o ngā pou ki roto i tēnā wāhanga. Me tāku whakapae atu, me tāku kōrero atu, ā, i te wā i whiwhi ai tēnā, tēnā tūranga whakamutunga, he tīmatanga noa iho tērā. Āe. O te pouwaru. Āe. Ā, e waru ngā, ngā wāhanga ki roto i tēnā kura. Tēnā kura o te rākau, o te taiaha, o te tewhatewha, o te patu, ērā atu o ngā tai. Ā, e kī ana au, ko te tīmata kē tērā i te whiwhinga tahitanga ki tērā o te taumata o te pouaru. Nō reira e mihi ana ki a rātou. Waenganui tērā hoki i hau mai I taua wā raka hoki ko he pouaru kē a, a Hēmi, mm. a, a Paraone hoki. Rāua tahi ni. Rāua tahi. Mm. A, me Manu Korewha. Mm. Nā, ka hou mai ia, te korikori. Rongo kōrero mō te manu nei. He maha ngā kōrero mō tēnā koroka he hau. He kōrero tonu ana ia ki a au e oku haerenga. Ai, marika hau. Tēnā, tēnā tangata. Rongorongo tonu ana i tōna reo nei. Tēnā tangata. Te wā i tīmata māua te tirohia e ake ngā mahi ki roto i a tātou o Ngāpuhi. Ā, ki a au nei, i tirohia ngā tai, ngā momo tai, ka herea ki wā tātou kōrero. Nē? Kia kite ai, ko te rākau, ko te taiaha, ko te tewhatewha hāraini, he waka noa iho mō wā tātou nei kōrero. Mm, he waka kawe. Ā, he waka kawe. Nā, ka mutu, i tīmata mātou i te hanga ēnei whare, tua atu i te Whare Tū Tau o Aotearoa. Ā, i tīmata au ēnā mahi i te tau, ā, 2001 pea, ka tīmata māua ki te whakarite ēnā mahi. Kourua ko Manu? Ko Manu, āe. Ā, ko hau tōna tonotono. Ahakoa tamaiti kē ia ki a au, ko hau tōna tonotono, haere mai ki tōku kāinga, oh, tae ake, hiahia nau ki te tiro pēhea tēnei mahi, ka mahi e ia ki runga i a au. Ka rōrōrōrō haere māua ki runga i toku papa i toku kāinga, pērā te āhua. Hakoa he aha te wā o te, te taima o te rā e hoa. Ka karanga ki a koe, ko tae atu. Ā, nā, ka pērā, ka tīmata māua ki te, ā, ki te hanga ēnā whare, ngā mahi ki roto. Kei a ia ngā kōrero hei tāpiri atu, ā, nā māua e tirohia me pēhea ēnā e kite ā-kanohi ki roto i ngā tai e mau ana, e pērā ana. Ā, kauke tino oti ōna mahi i te, i mua i tōna matenga. Engari, ā, i tirohia nei, ā, ināianei, ka pēhea, ka mōhio au ki ōna akoranga me pēhea. Ā. Nā, e. Ka mutu, e, kua, kua whanake te tūāpapa, arā, te tūāpapa o Te Whare Tū Taua o Aotearoa, ana, kua whanake, kua whai tūāpapa ngā mahi o Te Tai Tokerau, ana, ka whanake tonu haere ake nei, nē. Ko ngā whare e rite ana ki te mau o te tai, nē? Kei te taiaha tōna anō whare. Kei te pouwhenua tōna anō whare. Ā, kei te tewhatewha tōna anō whare. Me tōna anō mātauranga, me tōna anō reo hoki. Kia mōhio ai tātou, he reo tā te taiaha. Kei a ia tōna anō reo. He reo tā te tai, tewhatewha. Kei a ia anō tōna reo. Ko te mahi o te toa, kia whakamārama atu e ake ōna kōrero. Mm, te whakaoho i te reo rā. E ake tōna, e ake tōna kōrero e hiahia ana ia kia rangona whānuitia. Nā, ka kite koe ēnā i roto i ngā, i ngā hui, i ngā toa e putaputa mai ana. Ā, ka taea, ka taea te toa ā, te whakamārama atu e ake tōna kōrero. Āe. Mēnā he kōrero hūmārie, mēnā he kōrero kaitiaki, mēnā he kōrero riri. Ēnā kōrero katoa kei roto i a tāua, kei te taiaha tōna reo pērā ana. Kei ēnā tai katoa wā rātou nei anō reo, ā, pērā tonu ana. Nō reira, ā, āe, i te, anō hoki, he maha hoki ēnā kōrero. Kua kitea whānuitia te taiaha, kua kitea whānuitia te tewhatewha, te pouwhenua, te koikoi. Engari anō tētahi o ngā, ngā rākau i roto i a tāua ko te taikaha. Kāre anō kia tino kitea whānuitia, kāre anō kia tino rangona whānuitia ōna kōrero. Nā, tēnā, pai kia whakamārama i tēnei, tēnei momo rākau? Ā, tēnei momo rākau, ā, e rite tonu pea ki te nuinga o ngā rākau kāore anō kua kite, kua ngarongia nā te kaha o te taiaha, te tewhatewha, ēnā momo. E pērā ana i ngā, ngā kōrero o ngā atua, mōhio ana tātou he maha ngā atua, Āe. engari he whitu pea ngā, ngā, Ngā mea ka ngā kaha atua e tino kōrerohia. rongo nei. Āe. Nā reira, i tērā i roto wā māua nei kōrero a te korowha, ā, nāna i whakahokia mai tēnei, tēnei taonga ki roto i a tātou, me ōna kōrero, me ōna mātauranga i kitea tēnā taonga ki roto i a tātou. Nō reira, i whakahokia mai māua, nā te mea, mēnā kāore no ka kitea, ko te mea mōhio ana a, ki tōna reo. Mm. Mēnā ka homai tētahi tai ki a au i roto i ōku mahi, ka mōhio au, oh, me pēhea tōna reo. Mm. I, i karangahia, i kōrerohia. Nō reira, ko te mea tuatahi me hangahia ke tērā, tērā tai, mm. kia kite ai e ake tōna nekenekehanga, e ake tōna whiu, e ake ōna mahi. Mai tērā, ka tīmata māua ki te, ki te hanga tōna whare. Mm. Nā, ko te whare tai. Kōrero. Āe, āe. Nō reira, i pērā tāku kōrero, tērā te take e kōrero pērā au ki a koe, kei ia tai tōna anō reo. Mm. Ne? Kei ia tai tōna anō reo. Ko te, te toa e mōhio ana me pēhea mm. Te whakatangitangi. Te miri, me pēhea te tangi te taua reo, ia, nā, ka mutu, ānei tōna reo, ka kitea. Nō reira, e kōrero tonu ana ināianei, He kōrero, he, he, he kupu hou ono, ōna pērā atu i a tāua. He kupu hou te, te ao Māori. Nō reira, e kore mōhio ki tōna reo, mena kore koe mau i a ia. E pērā ana. Pērā atu i te taiaha. Ka wahangū te taiaha mena ka rapa koe ki runga i te pātū. Mm, kore whakaoreore i ai. Ko pēnā tāku, haere au ki, ki ngā marae, ka kite au a tātou nei tai, e rapa ana ki runga i ngā pātū, ka mea au, oh, ko ngaro tēnā reo ki roto i tēnei marae, ki roto i te hapū nei, ki te kāinga nei. Tangohia, hoatu ki tō tamaiti. Tangohia tēnā tokotoko, hoatu ki tō tamaiti. Kia oho ake anō tēnā reo ki roto i tō whare, ā, ki te ātea, ā, ki waenganui te hapori hoki, ki waenganui tō hapū. Nō reira i pērā ai. Nō reira ko te, tōna tino, e pai kē tēnā pātai mēnā ka whakautungia kia kite ai koe e rere ana te rākau nei, ara kē noho, Āe, noho āe. puku nei tāua ki runga ngā tāua nei, whanau tāua nei tūru. Āe, he wā Tēnā, anō ka pērā, kei, āe. māna kē e whakautu tāu pātai, te taikaha. Nō reira, Māna ko te, anō. ko te āhua o te taikaha, e, he hangarite ki te taiaha upokorua, ne? He upokorua, Engari, me te roa hoki o te taraiti. Ā, nā te mea ko tōna tino, tino mahi hei poro, hei poro tangata, ne? He poro. Te taiaha, hono ko tōna he tino paoa. Ā, nō reira, Ki ētahi, e mea ana, oh, he, he tai wahine, he tai tāne rānei. Ko tāku, ko tāku horekau he wahine, horekau he tāne. I te wā ka mau koe te taiaha, he toa. Ae. Ahakoa, Ae. ahakoa, tamaiti, kaumātua. Horekau he wahine, horekau he tāne. I roto i ōku akoranga ki ōku tauira, ā, nō reira, mēnā ko tēnā tō hiahia ki te mau te rākau. Wahine mai, tāne mai, ā, Āe, mau āe. atu. Me tāku, me tāku kī ake, ētahi o ngā wahine, māku e maua ngā wahine waiho atu ētahi o ngā tāne ki te kāinga. Āe, āe, a whaea Pat tētahi, nē? Hui! Me ēnā, ka kite koe, ehara kē ko te tāne te wahine, engari ko te kaha o te mau o tēnā ki tēnā tai, te tai aha, te tai kaha, ā, te tewhatewha rānei me ēnā momo katoa. Nō reira, āe. Nō reira, i, āe, whakaara anō i tēnei tai. Āe. Ā, i whakarite anō tōna whare, ōna kōrero. Āe. Ana, kai te kaha ake te hāpai i tēnei rākau i ēnei rā, i Te Tai Tokerau, i te mea ruarua tonu ngā wā ka, ka kitea, nē? I tīmata au te, te mahi ki roto i ētahi o ngā, ngā kapa. I runga i tāku pōhēhē pea, mai roto i te kapa haka ka, ka hiki ake mm, ka hau anō tōna rongo, ka, ka ai, kitea anō. E, te mate kē ki te au, oh, he rere rākau noiho. I ngaro, i ngaro tōna reo ki roto i tēnā. Nā te mea he kaupapa anō te kapa. Mm. He kaupapa rangatira anō tōna. Mm. Uh, nō reira, ai, torutoru noiho. Uh, Mei pea, ā, waru noiho mātou e tino mōhio ana ki ētahi o ngā mahi. Nō reira, kei reira kē tōku mahi. He mahi nui tērā. He mahi nui tērā. Kia, kia pupuri i ērā nekehanga, i ērā koringa, kia pupuri hoki i ngā kōrero o ia koringa. Kei reira kē te, te mahi taimaha. Māmā noia, e taea au te ako, hako ko wai, ki te rere o te rākau. Engari ko te kōrero me ōna mātauranga, he whakapapa ēnā rākau katoa, he whare katoa ēnā, ēnā tai. Ā, Ka mutu he nui ake ngā rākau i ēnei momo ka kitea i ēnei rā, nē? Ā, koia. Āe, āe, ko te taiaha, te tewhatewha, te koi, te taikaha tonu, engari arā anō. Oh, āe. Ā, haere koe ki roto i ngā whare tiaki taonga, ka kite koe ngā, ngā momo tai katoa. He maha ngā tai ki roto i ngā, ngā whare pupuri taonga. Mm. Uh, i waimaria e haere au ki, ki reira i tētahi tai wā ka kite au ētahi o ngā, ngā tai i reira. Hara te rangahau, hoi nō ētahi o a tātou kōtiro e mahi ana ko i Tāmaki. Oh, kia ora. Puare te kuahe, Ai, kuaha. Tēnā koe ngā puhi. Haere mai au te kite wa ngā, ngā taonga nei. Mm. Nā te mea te nuinga kāore e kite ana wā tātou nei taonga. Ai, ka He mutu take e. anō tērā. Āe, e noho mokemoke katoa ana i roto i ngā pouaka, i roto i ngā, Āe, āe. ngā whare tiaki. Me whakaorangia. Āe, ko tērā pea tētahi o ngā rerekētanga nui o te tiaki Pākehā me te tiaki Māori. Āe, āe. Tiaki Pākehā, ka rau atu ki tētahi pouaka, meatia he karaehe kia kaua e pāngia e te tangata. Engari kia tāua nē, kua, kua mokemoke, kua noho mokemoke Koia. tērā taonga, me pā me pā rawa te ringa, ringa, me pā ngā ringa. Te hinu o te kiri ai, ai. E, e hakaora anō i te taonga rā. Ai, tika tāu. Uh, ko raru, ko raru kē au ki roto i tēnā āhuatanga ai. me te tiakitanga o wā tātou taonga, me mau karapu e nā mea katoa, nē, nē, kore koe e mau te mauri o taua taonga, Ka mutu ka kore te taonga e rongo i tō mauri. A, koia rā. Me kōrero au tēnei e, e Te Rawhitiro, nā te mea e kōrero tahi ana tāua mō te tiakitanga o wā tātou nei taonga. Mm, kōrero. Ehara tēnei mea te tiaki taonga mēnā ka kohi ki roto i te pouaka, ka kuhungia ki roto i te rūma Ehara tena te tiaki te taonga. Kia ora. E pera ana te tangata i te wa ka mate. Kohi ki roto te, te pouaka oh, katahi ka, ka pera. Hunaia, ai. E, he taonga uh, kei roto i ngā ringa o ngā Pākehā. Kei tērā taha o te awa ngā rangatira. Uh, he taonga nā, nā Hongi. Mm. E toru aua taonga. I tukuna atu ki ngā mihinare i te wā haere mai rātou ki konei. E whawhai ana mātou a Ngāti Rēhia kia whakahokia Kia mai, hoki mai. Āe. whakahokia mai ēnā taonga ki roto i ngā ringa o ngā tūpuna, Mm. ki roto i ngā, ngā uri O ērā tūpuna, o o tērā rātou, tūpuna ngā o uri tāua. whakaheke o Āe. aua tūpuna raka. Mm. Nō reira, kaha ana mātou te whawhai mō ēnā taonga, kia whakahokia mai. Mm. Ko mahi kē au ēnā taonga, I te wā e haere mai ngā, ngā rangatira ki roto i a mātou a Manako nei, ka haere au ki reira, hiahia au ki te mau, mau ēnā taonga. Kore rātou kāore i tia taku, Āe. taku inoi. Mahi tikanga. Nō reira, he pai tērā. Engari kei roto o ā rātou ringa tonu, Ā, rātou e tiaki ana. Ā, kia pērā, ā, i ngā hui, hui nui o, o, o Ngāti Rēhia, ā, ka puta mai anō te reo o te taonga o Tāreha. Mm. I reira ka kite koe, ā, anei te taonga e kōrerohia nei. Hinawanawa ana te kī. Āe, āe, me, me pēnā katoa hoki. Āe. Me te mea hoki i, i tērā rā, o i tērā huihuinga whakamaumaharatanga i te pakanga o Ruapekapeka, ka puta mai oh. te taiaha o, o Kawiti. Āe, āe. Tēnā ka kite i te ora o ērā taonga. Koia. Ā, ki reira tiaki ai. Āe, nā, tēnā koe. Kite i te tino tiaki, i te manaaki, kua hakaohooho anō i ngā mm. tūpuna rā, wā rātou kōrero, ā, te, te mau o ō rātou rākau. Āe, nā, tino whakaae ana. Nā, tēnā koe. Me tāku ki ōku tauira, ā, wā rātou nei taiaha e mau ana rātou i ināia tonu nei, mm. he taonga. Nō reira, i ngā wā o mua hoki, ā, e mōhio ana wā tātou nei tūpuna i te wā ka tae tēnā taonga, ka mōhio rātou, ū, ko tae mai te taonga nei. Āe, Nē. kua whai ingoa, kua Ara whai ko te tangata i wheako. mau, Āe. wena kite rātou te taonga, ū, te taonga rā, te toki, ū, te taiaha, tērā, ka pērā, nē. Āe. Me, me hoki kē tātou Ki te mau ēnā momo taonga. Toku 30 tau pea toku, toku taiaha, he taonga. Ae. Na te mea ko tae kē ki runga i a, i a Ruapekapeka, ko tae kē ki roto i Tainui, ko tae kē ki roto i, ki kō, ki kō, ki kō, Ae. ā, ki roto i te Kīngitanga, tēnā taonga. Ko tāku kē, me tāku kī ake, ke, ki a tātou katoa, ā, Me tuhi kē tātou aua hui katoa. Āe, i te whakaaro au. Oh, āe. Āe. Nā, tēnei taonga i tae atu ki kō, ki kō, ki kō, ki kō. Āe. Nā te mea i te wā, te, te mahi, taku mahi hei kaitiaki o te taonga nei, ko taku tino mahi, kia tirohia mā wai muri mai i a au. Āe, mā wai e manaaki. Mā wai e tiaki muri mai i a au. Tēnā taku titiro. Āe. Nē. Nā, ka pērā mō ngā, mō ngā taonga katoa. Tēnā whakaaro au o te, o te āta tuhituhi, i tino waimarie tō mātou whānau i, i koha mai e, e Tracy Walker, ā, me tana tāne he kai, kaiwhatu, Mm. i koha mai tētahi kahu kiwi, ā, ki tō mātou whānau. Hei, inā te, te nui o tērā koha. Ana, i au ka kōrero ki a ia, ka āta, ka kōrero au ki a ia, ā, ka āta tuhituhi au i te haerenga o tēnei korowai. Āe, āe. Nā, i, i te wā i tau mai ki ōku ringa, tuatahi ka hoki atu ki a, ā, ki a Matua Te Wārihi, ā, inā hoki i tukuna mai e, e Ngāti Wai ētahi o ngā Āe, āe. kiwi, uh, hei, hei kahu mō te, Ai, ai. mō te kākahu nei, ka hoki atu ki a ia, ka, ka, ka mirimiri ōna ringa, uh, ka, you know, ka kōrero i ngā kōrero. Uh, muri i tērā, ka, ka hari atu e au ki te kāinga ki Matauri, uh, ki to tāua pāpā ki a Nau. Mm. Uh, I mua i tōna matenga, ka, ka karakiahia te kākahu nei e ia, ana ka noho māua ki te wānanga, he aha ngā tikanga mō tēnei taonga? Āhea puta mai ai? He aha ngā, you know, mēnā he hui mate me pēhea te takoto? He aha ngā tikanga tuku, he aha ngā tikanga whakahoki mai? He aha ngā tikanga horo i ngā tapu? Uh, you know, wērā kaupapa katoa, engari ko te kōrero nui i puta mai i a ia, kia kaua rawa tēnei, me, me Tracy anō hoki, kia kaua rawa tēnei e noho noa i roto i tō kāpata, Ai, ai. kohi puehu ai. Koia. Kia kaua noa iho e noho ki te pātū, kohi puehu ai. Ai, ai. Tū ai he kaupapa, me puta mai tēnei taonga. Ana, i roto i au e āhua, ah, he whakamā pea, ki te mau i te kākahu rā, nā te rangatira o te kākahu, kei, kei kīia e whakamanamana ana ahau, e, te tangata i ahau, engari, ki au nei, kua, kua mārama ināianei i runga i ngā kōrero a, a, a wēnei nā, ki te kore e mau i ērā taonga, pēnei i te taiaha nei, Āe. kāre koe i te whakamana i te taiaha, i te, i te korowai Āe. nei, nō reira, ehara i te mea kei te whakamanamana te kaimau i a ia anō, engari ko te puta Tēnā mai, koe. pēnei ō kōrero mō ngā taonga Tika nei, tāu. ko te puta mai tērā taiaha, ū, kua tau mai te Āe, taiaha a āe, āe. Tāreha. Me tōna reo katoa. Āe. Nē, tēnā korowai, kei a ia tōna reo. Āe. Nā, Ka me ōna wahangūngia kōrero. mēnā ka waiho noa atu ki roto i tōna pouaka, Mm. ko wahangūngia tōna reo. Me te mea hoki tōna kōrero, āe, ana, i homai tēnei, e tēnei tangata i tēnei wā, ka karakiahia e tēnei tangata, kua tae atu ki te hakatūwheratanga o tō tātou whakaaturanga i te papa, kua tae atu ki tēnei kaupapa, tēnei hui mate, te, i hari atu i tōku koroua, Um, hoki atu ki, ki roto o Kahungunu, nā te korowai ia i, i hari. Nō reira, me āta tuhituhi. Ai, ai, ai. Kia tae atu ki ngā mokopuna, kua kite rātou, i nā te nui o ngā kaupapa kua, kua kawea e tēnei kākahu. Pērā hoki mō te, mō te taiaha nei. Tēnā tāku aroha i kauke uh, wātea māua ko Erima ki te noho tahi ki te, ā, i mua tōna matenga. Uh, I tōna whakahokinga mai tēnei taonga i mea mai ia ki a au, a tōna wā ka noho tahi tāua mō te wānanga kōrero mō to koutou tei taonga. Nō reira, ko taku manako, i tuku nei ia ēna kōrero ki ōna tama, kia pēni raotahi ko, ko tātai. Ko taku tino tumanako mena i, i tukuna ai ia ena kōrero. Nō reira, ko tēnā taku aroha, nā wai ngā ringa i hoatu ki a ia, nā wai ngā ringa i hoatu ki te ringa i hoatu ki a ia, kia hoki atu ki toku, toku tupuna a Tāreha. He aha te take i wehe atu tēnei taonga mai i a Tāreha? I tuku, i ngaro, ā, i pakanga pea i roto i ēnā āhuatanga, i riro, ā, ko tēnā tāku aroha. Nō reira, ko tēnā te tauira kua tauirangia au mō ōku tauira, ōku ākonga pia, mēnā he, he tuhinga, oh, ānei te rā, ko wai te, he aha te kaupapa, ko wai ngā rangatira i tae atu ki tēnā huiraka, nē? E, Nā wai ēnā ngā momo. karakia? Kia tae atu ki te wā, nā te mea ka tuku au tōku anō Tō taiaha, taiaha āe. ki a Wairaini, engari ka tuku noa atu au me ōna kōrero 40 ki muri. Āe. 40 ki muri. Nō reira, e pēnā ana, kia kite ai rātou, oh, āe, he tino taonga. Ka mutu, kua, kua pā te mauri o ērā tāngata katoa ki tēnei taonga, kua pā te mauri o ērā kaupapa katoa ki tēnei taonga. Koia. Uh, pēnei tō tāua taonga, te, te manurei oh, nā, nā Todd, i, Todd Cooper i, i whakairo, ki au nei, kei te āta whakarongo ia ki ngā kōrero katoa nei. Ka mau katoa wēnei kōrero, ā, ki roto i te taonga nei, haere ake nei, haere ake nei. Nō reira, ai, tērā tirohanga Māori a tātou, nē? Koia. Koia. Mm. Nō tēnā koe. Ai, nō reira, mihi ana ki a koe, tiaki ana i tēnei, hei, mō, mō tō tāua hapū o Ngāti Rēhia, engari mō te iwi whānui, mm. uh, me te mōhio, ai, kei kō, kei kō ētahi atu o ngā taonga, uh, ko te karanga kia puta mai ērā taonga i ngā ai, hui nui, i ngā kaupapa nui. E mahara ana au uh, ki tētahi kōrero e mea atu, e ake tēnei mea te taonga. Mm. Uh, te taonga, tēnei mea te tino taonga, ko tētahi e tuku nei koe ki tētahi atu, engari kau ke koe hiahia ana ki te wehe atu ki tērā taonga. Ah. Tēnā te tino taonga. Ka mahara au uh, ki wā tātou mokopuna, ki wā tātou mokopuna. He maha wā tātou mokopuna i inoi ngā tupuna homai Homai to pīpī. Mm, Ue, ha? Tēnā he tino taonga. He tino taonga, tino taonga kore, tērā. Kore rawa koe e hihia te tuku. Nē, pē, ka pēhea au tuku tēnei. Mā runga i te inoi noiho, te inoi noiho o ōku mātua ki a au. Uh, me taku, me taku mōhio ake i aua, i aua wā hoki, uh, aua, aua īnoi mō aua tamariki, ā, hei noho ki ngā rekereke o ā rāua nei tupuna. Kia āta whāngaia. Kia whāngaihia, kia whāngaihia. Nō reira, ko ēnā ngā taonga. Kei a tātou katoa ēnā taonga hoki. Kei roto kē tātou, he ao, ao rerekē tēnei ki ngā ao o ā tāua nei tupuna mātua. Engari ka pēhea tātou i kawe ēnā momo tikanga i roto i tō tātou ao. Mm, ēnā mātāpono. Ehara te mea me, mm. homai oku mokopuna. Katoa. Engari, homai mō tētahi wā. Engari me pēhea i tūtuki tēnā āhua o ngā tūpuna i mea atu, homai mō te katoa o tōna ao, kia noho tahi ki a au. Nē, nā te mea e noho wehe ana tātou, ā, he, he, He aroha hoki ngā mātou ki wā rātou anō tamariki. Mm. Um, ēnā, ēnā, ēnā mea katoa. Ki roto i wā tātou tikanga uh, ngā whakautu uh, mō ngā pātai katoa o te ao. Mm. Kei roto i wā tātou tikanga. Hakoa pātai, pātai mā, mai Māori mai, mai Pākehā mai, e taea au te whakautu ēnā pātai ki roto i ōku tikanga. Mm. Mā ōku tikanga e whaka, whakautu ngā pātai katoa te ao. Mm. Taea. Ai, ka mātua i tērā. Ai. Nō reira, ka, ka hoki ki, ki wā tāua kōrero mō ngā kaupapa kua tae atu e, ēnei taonga. He aha ētahi o ngā tino kaupapa kua hoki anō tēnei taiaha tāreha ki te kōrero i ana kōrero? Ā, oh, te tuatahi hoki i tōna whakahokinga mai tuatahi. Āe, āe, i, i roto i Waitangi. Mm. Pēnei ana ana te mea i, i, um, i te wā i mau ngā, ngā whānau katoa wā rātou nei taonga mō aua hui taraipiunara, Āe. i noho ngā, i noho ngā taonga mō te katoa o te wiki. Āe. Nā, i te hokinga mai o taua taite, ā, ka mea, ka mea ngā hunga nei, oh, kei te takotongiahia mō te, mō te pō nei, ka mea, e hoa, roa kē tēnei taonga e ngaro ana i a mātou, ka wai hoki mai ki ai. Hoki ana te taonga nei ki tō mātou nei marae. Āe. Nā, mātou i haere ki aua hui, te Haere rōpū. kotahi atu. Te rōpū. Ā, te kāinga i whakareri, i whakareri tō mātou nei marae i Whitiora mō te hokinga mai o tēnei taonga. Tēnā te tuatahi i kawe, i kawe tēnā taiaha ki runga i tōna ātea, ki roto i tōna whare o te rangatiratanga, kia, kia takoto, kia moe tahi ki roto i tōna whare ki te taha o ōna uri, mm. ki te taha o ōna uri. Nō reira, tēnā te tuatahi. Hey. Uh, me, ngā, me, ngā hui, me ngā hui nui ki te kāinga, uh, uh, ēnā momo hui, he maha ngā hui ko, ko nā te taiaha nei i kawe, hui mate, hui ora, uh, mahara nau te taku irāmutu, a Makoare, Pārangi, ā, nā te taiaha nei ia i kawe ki tōna, ki tōna whakamutunga, ā, me ērā atu o, o ngā, o ā mātou nei kaumātua kuia, ā, tēnei i kawe. Nō reira, hara, hara kē mō te hui ora anahe, ā, i tāku kite, i tāku kite. Anō rā, kia whakanui atu i a rātou. Hakoa i kōrero tahi tāua, o hara tēnei mō te whakanui te tangata. Ehara i te mea e whakamanamana. E whakanui atu te kaupapa, kia kite ai, oh, anei te tohu hei whakanui atu te kaupapa nei. Ko te tino tohu hoki o te whakanui te kaupapa ko toku kuia. Āe, āe. Koia te tino taonga. O te rau o Riwa. Mēnā ka tae mai ia ki te hui, moe ana koe e hui rangatira. Āe. Nā, pērā atu i ngā taonga nei. Āe. Pērā atu i ngā taonga nei. I rongo kōrero i, i, i hoki atu ki roto o Ngāti Hine mō te, te hui mate o, Āe, o Matua āe. Erima, nē? Nā, kite koe. Ā, e mihi ana te, te taonga nei ki a ia. Ngā ringa whakamutunga i waho o Ngāti Rēhia. Tiaki Ko i a ia. ōna, ko ōna ringa. Nā, ka, Ka, ka kawe, kawe te taiaha nei a Ngāti Rēhia i te wā ka eke panuku ki Otiria, i reira a Erima e takoto ana. Ka mau, mau tēnei taiaha ki roto. Ā, i te wā e hau atu mātou ki roto, āhua, Āhua hārikēhi ētahi o ngā kōrero ki roto i tēnei kōrero, hakoa te, hakoa te hui mate. Kaupapa hōhonu. He iwi hārikēhi e i tātou. Noho tahi ana ngā mahanga a Pini rawa ko a Tātai ki te taha i tō mātou nei haunga atu. Ka tukuna, ka hoatu au te taiaha kia Tātai hei pupuri i te wā e haere, haere whare ana mātou ki roto i te whare, mm. ka noho, ka kitau e pupuri ana, ka hau mai tō tāua nei kuia a, a Neira ki roto i te whare, ka kite ia tēnei taiaha, ea tēnei taiaha ki konei, ka tangohia te taiaha mai a tātai, ka, ka whakatūngia ki te pātū muri mai a Erima. Oh. Tēnei wā, noho nau ki reira whakaaro na, oh, me pēhea au tiki taku tai. Hāpai. Koi, hoi no, uh, i tū tēnā taiaha waenganui. Ko te waimarie ko tēnā te rā whakamutunga o tōna takoto ki roto i Otiria i mua tōna ah, hokinga ki Motatau. Nō reira, kei roto taku hinengaro tērā whakaaro, ah, pai ana. Me noho au mō te katoa te hui nei, kia, kia pērā. Nā, haere mātou te kai, ka kite au taku hoa a Hēmi ki waho. Mm. E mōhio ana koe te āhua tēnā, tēnā toa. Haere mai, tōna, tōna awhi mai i a au, ka tangi māua hoki. Mm. Hakoa toa, e taea te tangi. Ai, e, tika ana. Tino, tangi māua. Ka mea au ki a ia, E Hemi, ka hōnere a Ngāti Rēhia mēnā ka mau koe te taonga o Tāreha hei kawea i a Erima ki tōna waka i mau atu ia ki tōna kāinga noho ki roto i Motatau. Oh, ka tino tangi te koroke nei. Yeah, rongo nei au. Maotahi, maotahi. Ka mutu, i pērā ka, ka whai au tāku, tāku taonga ā, mai taua pātū rā. Mm. Nō reira, nā, he reo, he nā. kōrero katoa. I hāpaingia e, e Hēmi. Oh, ai, nāna, nāna te, te waka tūpāpaku a, a Erima mai tōna hikitanga, mai tana puta ake i te, i te whare o Tūmatauenga mm. a, ki te ātea o Otiria, tae noa ki tōna mutunga. I te wā ka wehe a, a Erima, ka hoki mai, ka tū, ka tū a, a Hēmi a, ki te poumotomoto, a, ki te, ai, tomokanga? Nē, tomokanga. Poumotomoto. Nā, ka tū ia ki te whakahokia mai te taiaha, mm. nā te mea tū ana au ki te, te whare. Mm. Ka eke ia anō ki runga i te ātea, mau ana tēnei taiaha ki te whakahokia mai. Mm. Nē? Kauki ia haere mā waho i no. te taiapa, oh, anei kipa, anei tō taiaha, anei tō taonga, Anei tō taonga i roto i tōna mahi. Nā. Pū, me i reira au. Kia, oh, kia kite ōku karu i, i tēnei oh, ai, ai. mahi rangatira. Nō reira, kei, kei roto i te rākau ēnā momo āhuatanga. Mm. Uh, he maha ngā hui ko, ko haere kē māua, ko haere kē mātou, me wā māua nei rōpū, ki ōna momo hui, uh, mā te reo o te tai, te taiaha, te tewhatewha aharaini, mā te reo o ēnā rākau mātau e kawe, e, e, e tohu, e tohu. Uh, ai, kei, kei reira te, te, e, i mea au i, i, i roto i wā tāua nei kōrero, uh, anei te kaha o te rākau. Mm. I, i puta mai ēnei tikanga ki roto i a au. Kei reira e noho ana, kore kore, i, i taku tupuranga, taku waimarie i tupu, tupu au i roto i tēnā reanga, ko au te pōtiki hoki ōku mātua, nō reira ko kaumātua kuia kē ōku mātua. Uh, i whānau mai toku, ōku mātua i te tau 1900, uh, 14. Mm. Hore, e tino kaumātua kuia oku mātua i te, i taku, tāku taenga mai ki tēnei ao. Nō reira, ko, ko, ko whakatakotongia kē rāua. Yeah, he tūāpapa matatoru. Ai, ai, ai. ai. Engari taku wehenga, ho, he ao kē, he ao kē, he iwi kē, he āraini kē, yeah. ka āhua mimiti tērā taha tāku. Nā te rākau au i whakahokia mai. Whakaoho anō. Nā te rākau. Pērā ana te pātai, e pātai noa atu i ētahi ki a au, Oh, kaha koe ki tō tikanga, e aha te take pērā koe? Ka Anei. tohu au te rākau, mm. anei te rākau, mm. au pērā ai. Mm. Me taku whakapono pērā ana, whakapono ana au pērā ai. Mm. Mm. O, e mihi ana ki a koe, e te toa kai rākau, e, e te rangatira, Mōu e tiaki nei i tēnei taonga o Tēnā tātou, mōu e hāpai nei i ēnei tikanga, i ēnei kōrero, i ēnei mātauranga, i ēnei mātāpono kei roto katoa i te mau i ēnei tai, i ēnei rākau. Ā, ka mutu e whakaako ana ki ō tāua whanaunga, ā, o Te Tai Tokerau whānui, ā, e, e kawe nei i ēnei tikanga. kia kitea, kia rangona. I te mea ka, ka rongo au, i a koe ka whakaeke i te, i te marae ātea e mau ana i te rākau, e waere ana i te waere, ā, ka mau pū, mau mahara tonu au i te hui mate o, o Tā Hekenukumai, Ariki Moana. I roto au i te whare, ā, ka rongo i tō reo, ka rongo i te āhua o te mau, ka, ka āhua tiro ētahi o mātou ki waho, ka rongo, e, kua tae mai a Ngāti Rēhia. Ka mutu ka kite i te rangatira o te kawe. Kia rangatira ai te kaupapa, me rangatira te kawe. Kaua e haere noa, e, pēnei i ō kōrero mō Papa Hēmi, kīhai ia haere noa, ah, anei tō taiaha. Ko ia, ko ia. Engari, mā te āta kawe, mā te āta mau, te āta hakamana i ngā taonga, i ngā tikanga, i ngā mahi. Nō reira, e mihi ana ki a koe e tū tauira nui ana ki, ki a mātou, o, o mātou reanga. Ahakoa ētahi wā ka kore pea koe e whakaaro engari kei te mātaki mātou i ngā wā katoa. I ō mahi, i tō kawe i a koe. Nō reira, mihi kau ana ki a koe te rangatira. Tēnā koe. Tēnā koe. Tēnā pea hei whakamutunga tēnei kōrero tāua, tēnei taiaha e rite tonu ki tōna kaimau. Tōku ki tōku kauae, tēnei ki te kauae tōku tupuna. Mēnā ka kite koe i te kauae o toku tupuna, e hoa, pā ki te, te tuanui i runga nei. Ka kōrero au ēnei kōrero ki wā tātou tamariki, ka mea rātou, Ū, mēnā ko tēnā tō tupuna, Pāpā, He aha koe i poto ai? He aha koe pērā ai? Ka kōrero au ki a rātou pēnei. Ka mea au ki a rātou, i ngā wā o wā tātou tupuna, I tae mai te Pākehā ki konei, ka mea rātou, horekau take tō reo. Horekau take tō tikanga. O kōrero katoa, horekau take. Ka pēnei mai te āhua o a tātou tūpuna, ka heke, heke te mātenga, ka heke ngā pokohiwi, ka pā wā rātou nei pōtae ki runga o wā rātou nei upoko. Ka pērā ai. I te wā e rātou pērā ana, kia ngaro wā rātou nei tikanga katoa. Mēnā tika tāku kōrero, kōrero, ka taea tātou te piki ake anō mā tō tātou reo, mā wā tātou tikanga, me wā tātou kōrero katoa e kōrerohia tāua i te rā nei e Rāwhiti. Nō reira mihi kau ana ki tō tātou reo. Mm. Tēnā koe i ēnei whakaaro hakamutunga. Kāre i tua atu. Tēnā. Tēnā tātou. He mihi nui tēnei ki ngā pūkōrero, ki ngā kaihāpai, otirā ki Te Mātāwai, nā rātou te pūtea tautoko. Kia ūkaipō te reo.